Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi uttrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso Avītamoho bhīrucchambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamōho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindu avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso Avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso Avītamōho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhi utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlaгаtānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamōho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahaṃ ca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā Uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruccambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha.